Lau, saohagölö isamba fehede moroi ba tokoh agama. Iada'e, masu ita ba wehede fanema'ö, ya'ia da'ö moroi khö kepala desa Dobe, khö dalifusöma tebe'e ginötö. Saohagölö ginötö khöma, ba wama'ema sambua fehede, so mangötö ba wafalukada ba nahia andre, ya'aga moroi ba desa Fugu. Fatua lö mafa'ema ita zinangea nifa'emama, ma moroi ita fefu. Ya'ahowu! Salom! Selamat tahun baru! Wa tola falukha ita ba zi ma'ökhö andre, ba wamalua fa'omuso dödö, ba wamahonua fomesino fongambatö, ba ndraonoda si darua niha, ya'ia talifusöma Erwin, dan si manö göi talifusöma Dita atau Dian. Tentu dalam hal da'e, atas nama pemerintah Desa Fodo, si föna ma'arö sibai saohagölö khö ndra satuama, si no manema'ö ya'aga mege ita me marugi nahia andre kurang lebih sekitar 15 jam 12, no marugi nahia andre, dan no mitema'ö ndra'aga dengan itanö ba wasisökhi ba wafaondrata ba narö gare andre. Dan turia sanandrösa ba wamakai tanö bözi sökhi, tanö bözi öna-öna ba desa si so ba mbanua andre, mato ma'ifu no lafa'ema khöma me inötö wamagölö talifusö ba wodo, dan so sambua wehedema mamane wanguma'ö, lau, da möi ita ba ginötö da'ö. Dan faduhu dödöma wa ira satuama ira talifusöma, lamane-mane amaedola zatua, no mifehedehede lafau'adu, no mifehedehede lafaulu. Lamane li sahulö wongi, aekhu luo lö tegili. Da'ö sibai zomuso dödöma ba wondrugi nahia andre, sehingga taya khöma wa'erege dödö. Untuk selanjutnya, ke Bapak Kepala Desa so ba Bino Dua, mafa'ema wa ya'aga panofeta moroi ba Desa Fodo marugi nahia andre, dan mapastikö khö Bapa lö ni'eraima ndra'aga. Tapi mapastikö i posisi ganjil ndra'aga. Hadia da'ö? No ta'ila ba wofanö si mane da'e, ba ya'ia ba wamahono fa'omuso dödö ba zi darua niha. Sehingga mege ba khusus mobil dipersiapkan khö talifusöma pengantin laki-laki, ba no mamane mege wanguma'ö fatua lö mofanöga, böi so zo'isi da'ö. Dan no lago'o fefu göi sato, lö so'isi da'ö. Sehingga ba ginötö andre dania melalui fa'asara dödö ma'afefu. Bua wa'omasi si no mibörötaigö ba ginötö si no numalö, dan mifa'ohonoa khöma ba zi ma'ökhö andre. Sehingga fangawulima dania, asapalö omuso dödöma, bua-bua dödöma, dan bangku kosong si no musediakan mege, no terisi kembali dan omuso dödöta dan luas kembali fanua ba fanola töi Lowalangi. Ke Bapak Kepala Desa, masampaikan bahwa ya'aga matou ba danga Pak Kades, untuk sementara waktu menjadi ono banua Pak Kades, dan matötöna khöda fefu ya'ita tome, da tazago wariawösa si sökhi, götö ba falukada ba nahia andre. Dan si mane rugi miföna, mudah-mudahan lagu Iwan Fals no lawai mege kemesraan itu janganlah cepat berlalu. Sehingga asapalö, izo dania nitegu Lowalangi, tola numalö ami misto ba wodo khöda, ba mazi numalö misi yaŵa zi bagai mangandrö-ngandrö ba duria andre, asapalö toso komunikasi si sökhi. Tobalu si mane da'ö wehede sadogo-dogo moroi khöma, töra ambö nifa'emama ma'arö ba bolo dödö, ba ma'owai ita fefu. Ya'ahowu! Lau, ta'andrö saohagölö isamba fehede moroi khö Bapak Kepala Desa moroi ba Dome. Iada'e, masu ita ba wehede fanema'ö moroi khö Kepala Desa Zowatö oleh Bapak Kepala Desa so ba Bino Dua. Khö satuama tebe'e ginötö. Dozi samondrongo fehedema, no sambua wehede. Ya'ahowu! Si oföna ta'andrö saohagölö khö Lowalangi. Mungkin inötö si sökhi no tehegö khöda ma'ökhö andre, no tola faondra ita, he moroi ba desa Fodo, ba he moroi ba desa Simanulua dan desa Duria, mamane wanguma'ö no fa'omasi Lowalangi. Börö zi manö andrö, mamane wanguma'ö, huhuo andre khö Nama Dita. No ingöngögö khöma wangombakha i'onarai Siliwongi mai. Iŵa'ö fefu be'emö si no mafazulö-zulö, no ahuli labe'e. Ba wanguma'ö ba hadia niŵa'öda sa'ae na no ahuli labe'e. Tola sa'ae lö möi ita. Imane ba lö, so persyaratan. Persyaratannya, eluahania, so acara demi acara dania, atau ada lö baka'ö dania böi ne, tabaloi ya'i buahu. He dania tomeda, dan he ya'ita dania fatalifusöta, akha tafondrondrongo wa dania hewisa ba acara. Umane wanguma'ö, oto khöu göi sa. Hana wa lö medede ya, eluahania, no isarakö khö Nama Lisima, no isarakö khö Nama Eca, no isarakö, ada ya saya, mau hau ya, beliau di mana-mana, Bapak bisa kalau saya ba Lisima. Ya'ugö tolaksanaga. Börö zi manö andre mamane wanguma'ö khö talifusögu. Fa'omuso dödöma andre mamane wanguma'ö, töra-töra moroi ba zi fa'u'u he ba nogu, he ba gotalua ma'e ndra toko, ha sabalö mohuhu. Hadia ba ha sabalö mohuhu? Eluahania, no oföna ihalö wehede Ama Lisima ma'e. Andrö mimane, Ya'ami ira tome ma'e, hana lö hede-hede ira andre. Tenga si bobo ira andre, tenga si bobo. Börö me no i so wehede si sökhi. Andrö mamane wanguma'ö, hadia niŵa'öda sa'ae andrö. Hewisa biacara dania Ama Lisima, hadia dilaksanakan. Börö zi manö andrö, mamane wanguma'ö, tome mamai no isarakö ira. Sindruhunia mabalingagö manö-manö samae'e Pak Kades, mamane ya'aga andre, ganjil, Lö tatugöi. No itatugöi ya'ami ira satua ma dania, eluahania ba pengate ma'e laki-laki. No ikosokö ma'e samösa. Tentu, lö mungkin fao ira laki-laki, laki-laki. Terpaksa ta perempuan tafa'ohe khöra. Börö zi manö andre mamane wanguma'ö. Lö faciba Pak Kepala Desa. Mamane wanguma'ö dania somasi dödöu dania nigohi-gohi dödöu. Ba awena dania taböli ba lazi mutokeke. Ba lazi dania no awai acara si no tasusu ba zi ma'ökhö. Kedua, imane salawata ma'e ya, masarakö daga ba danga kepala desa. Mamane wanguma'ö, he ya'i ita göi iraono desa Simanulua dan desa Duria. Mamane wanguma'ö, eluahania rorogö khöda, tomeda rorogö khöda. Mamane di bali gadöhö. Tome i'ila wa nifosumange ia göi. So wa'atö i'ila wa samosumange ia. Na alua zi manö andrö, lö fa'udusa. Eluahania i'ila ia nifosumange, na i'ila göi ia samosumange. Ketelunia, mana tau ia tomema. Börö ha likunga ha tola ma'ila minila höröma. Mana tau manö mimiö ba di so gara-gara. Mami'o'ö dania ba, me ndra'aga ba desa Simanulua molabönti ndra'aga. Mijago ndra'aga ba gandrö. Ba mifoti manö ndra'aga dania mo börö molabönti ni ba lala dania ba möi manö miraya ba Jorosonoyo andrö mo beda teni, dan me ndra'aga mo ba di iwa. Harus tajago ba gandrö. Ina böi simpa, ko mo obor. Döi da'a famafatamai. Börö zi manö andrö, danga tawa-wa dödöda dania hewisa ia lala halöŵö. Terkait si mane ba wa'owulo dania dania, mungkin so ndra satua da moroi ba Dukcapil dania zosakö. Mungkin sa dania garöna lasaragö sa dania khöda, mamane penyerahan akta perkawinan. Mamane iwa'uma'ö, lö ahonö dödöma na lö mabe sambua fehede khö ndraono ma'e. Börö me iraono ma'e, no sa'ae agalawa sekolah. Sebenarnya lö perlu mabe'e wehede sebenarnya. Hana wa lö perlu mabe'e wehede? Mamane wa'uma'ö, nifotöi sekolah sa'ae, no i'ila zi tola, ba no i'ila zi tebai. Mamane göi ba zinga gadöhö. Fa'abö'ö ira nifotöi sikola, ba fa'abö'ö ira nifotöi halöŵö keluarga. Eluahania halöŵö keluarga andrö mulai sibai ba da'e ia sa'ae. Berarti faraho nifotöi halöŵö keluarga ba da'e. Börö zi manö andrö matötöna khö ndraonoma. Me ya'ami desa no sikola. Mijago döi sikola mi andrö. Aefa hö mijago döi ndra satua mi andre, mimane wanguma'ö, ha wa'ato niha si owulo ma'ökhö andre, owua-wua dödö, hewisa ia wamalua pesta li ba zi ma'ökhö. Börö me so sikola andre, itaria göi ma'ila zalaŵa sikola andre. Ja'i-ja'i manö. Ja'i-ja'i manö, tola-tola manö ila. Sasese ma'ila ba ginötö andre i. Sara ua na no so halöŵö. Aso sambua berita. Lö begitu ana, we, dania mamarasi wamondrondrongo, lö begitu sekana. So samösa zamalua falua berita. Me mohalöŵö ia andre. Mo'ömö. Me mo'ömö ia, awai halöŵö zi sagu khönia ha wondri no asio. Ba wondri no asio, awai halöŵönia, ifalö-falö ba ia ba galitu, galitu tuan. Börö me marase, so niha sa'afö tödö samösa, ma so niha zondrindri söda samösa. Iŵa'ö marase ba gadöle, no sawa'eri dödöu, wondri no asio. Ba ita sa ia, harumani fudane sa lö abö göilagu, abö niha. So gabölö lari si ba mo'aru. Iŵa'ö ba hadia halöŵö, iŵa'ö so ndrino asio ba lari si ba atu niha. Lö möi sara wao abua gömö. Iŵa'ö hewisa sa. Imane khö wo'omonia, so halöŵö si baga, ba lari si nifotöi, fohalöŵö andre iŵa'ö, tatödani, tatönia zoango bakha, börö ha khö dödöta, ara börö dödöta tatöda wöitani. Börö imane, marase, marase khö dumo. Me ha khö dödöta tatönia, imane wanguma'ö. Lau bale asala böi ne alio abua gömöda, iŵa'ö alio. Me irugi yeu mo'amu. Imane ba ite si tou ba oya, zondrino asio, ba ite rami sibai. Mohalöŵö ia, ifanuka nasio. Ijuko, iŵa'ö, fagölö fa'ami nasio, ha ya'ia. Ubalinga fabö'ö ba zi no uri nono me hau ba bongi ba gade. Asese alua gade, ibalinga ami nasio si sawena so. Padahal ni asio selalu asio. Lö pernah berubah. Mungkin akan lua gade he berubah zaman si motaru dide. Ibalinga ke mana, imane nasa. Lö ami nasio si moso ba gade, sambua tö nasa nasio nibungkus si lö itörö ai. Fagölö-gölö, eluahania, ba mangalui fa'auri andre, ya'ahowu dödömi ba zi no so. Ambö töra zi no ufa'ema, ufa'ema fefu, ya'ahowu! Lau saohagölö, bede fanema moroi kepala desa Isowa Wilo Dua. Iada'e, masu ita ba wa'ehede fanema'ö. Berikutnya, ya'ia da'ö mewakili undangan oleh Kepala Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Nias Barat, sekaligus dania wejangan dan nasihat, dan sekaligus penyerahan akta pernikahan. Khöra satua ma tebe'e ginötö. Ita fefu, ya'ahowu. Salam. Selamat tahun baru. Kehadiran Bapak adalah bukan sebagai kepala dinas atau dinas, börö mamawa zi manö da'ö akhir 2023, maka pembacaan pengumuman, khususnya akta perkawinan, sudah ditiadakan. Karena tadi ma'ohe langsung aktanya, börö me talifusöma nama Bapak Mandita andre, mamane khönia, börö me no itörö tahun baru da Bapak Mandita, berarti kadoma dania, ya, kadoma, akta langsung kita serahkan pada hari H. Berikut, menyampaikan bahwa, ba zi lalö hana wa lö watabaso pengumuman, memang dalam Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74, perubahan Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2019, ba pasal 3 da'ö mungkin no famöi penafsiran, bahwa pengumuman itu ta'urus ba Dukcapil minimal 10 hari sebelum hari H. Di pasal 10, pengumuman tersebut bukan dibaca, melainkan dileket di tempat-tempat yang mudah dibaca orang, termasuk ini dari kepala desa dan orang tua, termasuk ada ba Dukcapil. Artinya fotokopi maleket. Artinya menghindari hal-hal kalau ada masalah perkawinan sebelum hari H. Udah da'ö penjelasan ke udah. Imane-mane pembawa acara, baik Indonesia, ibu, para bimbingan guna Batara. mengingat waktu. Oke, mengingat waktu, kami percaya kepada Pak Kami Nafdo untuk menyampaikan atas perkawinan. Awö töra niŵa'ögu, wa ita fefu, ya'o! Lau, iŵa'ö khögu moroi ba Dukcapil ada hewisa na foto bersama, jadi mempersilakan Pak Kadis untuk foto bersama. Noa, zeta oli, ai cuma ada di huba no, mereka beda. Oh, siapa lagi? Oli, oli, wahuge, so, Kiri, kanan, putar, iya, kiri, kiri, kanan, putar. Terus ke acara, iada'e numero 9, fehede falabali nifaehagö ga'ama Ama Lisman Dulö. Khö zi ato ama, tebe ginötö. Lain-lain, ba sebenarnya sa, guru-guru kedua, dan Bapak Baru. Nifosumange ira satua, Bapak Ibu. Sindruhu-ndruhu ba mene-mene ndra satua, fangondasi niaga, untuk bali ndra howu-howu ba khö desa. Na töra, ba ndraonoda si darua, ba he göi kedua orang tua. Ba hiza, mege iŵa'ö sopaku acara fanabali. Ya'ami ira tomema, ba watöma, ha ba tola satua hata ba desa Folo. Ira satua mafa'uwusa, sokhö ya'aga, fefu undangan, hamba Tuhan, Bapak Pendeta, Ibu Pendeta. Na töra göi korban Dukcapil. Lahege ira faedonoma. Lö fa'omuso dödö, sökhaina. Hana da'ö, fabö'ö ba kota Gunungsitoli, ba watöma Ama Desi, ba watöma Ina Deni. No waigi hamö oi gögögö ba da'ö. Ae me modögö. Tenga si mane nilau fatua na meföna. Na meföna, afönu hada me nilau fatua. Heza me nalita nösegu ba batö, ba mulaya, hegeta, sanadösa, tahu dari setara batö kita nösegu. Ba, tomema sato mulu ba boto. Meföna da'ö. Me no manö ya'ita ba danö niha. Ya'aga ba danö darö andre. Ya'aga iraono furi datua. Ba lö sa'ae. Hakala-kala. Andrö berarti ba danö. Fefu dania lala sumangeta. Ni'anibadu, nitabesaigö khö domema, khö ndra babatöma ba desa Folo. Nibo'ö khö dödömi. Na so no aböta ba bini tunö-tunö ndra'aga ba kota Gunungsitoli. Si mane göi ndra satua mafa'uwusa. Ae me bono dödö, sibaya. Mörö ba dolida ba desa Folo. Eho sokhö ya'aga göi ba duria. Mörö ba hili barutu. Ba töra-töra. Ndra Bapak Kepala Desa, satua hata he ba desa Marino, ba desa Duria. Si manö göi ndra enoni, ba zi ma'ökhö andre, ba hegi no ba Dukcapil. Si bulu dania da'ana. Ha, kala-kala, hegi sa ia, menyesuaikan ba ginötö andre, me hada meföna, ba tebai, jujur aga da'ö, mafalua, ikama sa tödöma. Ba abo'i era-era. Hiza fasara dödö si no mu'ohe ba wamatunö, töra-töra ndra satuama moroi ba desa Folo, ba he göi desa Sumarino, desa Duria, ba göi dania tola tafalua ba zi ma'ökhö. Börö zi manö tanö, Da ta'owua-wua'ö dödöda, ba ba zi ma'ökhö dania melalui Ama Eca, Ama Honis, ba labua'ö dania lala wasumangeta, ba ma'ala ndre sibai ba ahakhö dödömi, nitema'ö da'ö si fao fa'owua-wua dödö, ba ya tobali howu-howu Lowalangi. Börö zi manö da'ö dania, awena dania, bergerak Ama Eca dan tim, tentu dania melalui dua acara sökhi dan mu'ohe dua bawagan. Si manö tidak mafa'ema, samuza tö, ada ma'ebua dödö satuama, ba halöŵö nifalua sanadösa ba lala wasumangeta. Ya'ahowu! Lau, saohagölö wehede fanabali. Jadi fatua lö la'ohe ba wangandrö, ba ma'andrö ua zi sambua fehede moroi ba dome khöra satuama Bapa Ama Tiara Zebua mabe'e ginötö. Mane ba satuama fefu. Ya'ahowu! Si oföna ta'andrö saohagölö tasuno Lowalangi ba wa'omasi'ö khöda. Töra-töra ba wamaluada halöŵö ba zi ma'ökhö andre i'andrö ta'orögö mege irugi ba zi mane inötö. No tola uŵa'ö dödöda, irege sindruhu-ndruhu faoma omuso dödöda faoma fatapai. Si no manema'ö ya'aga, ya'aga ira tome misi onarai tanö bö'ö. Ma'andrö saohagölö, wa no nifaehagö khöma zumange zikhala ma'asökhi. Sehingga omuso dödöma ba wondrugima hadia andre, andrö dania wa'alio khöma gahe we'amöi. Öya makhaita römö si sökhi ba nahia andre, me ma'ila, ndra satuama ba mbanua andre adalah nosolomasi ba zangondrasi si möi ono. Andrö börö da'ö si faudu sa'ae ba wamaehagö fehede ba wamaluagö lala zumange. Mamane no taŵa'ö tanö ba wamöbörö, öda wowurugi danö, öda wowurugi. Mamane ita fa'ögu dania ba dunia. Ya'aga ita tome me. Lamane-mane khöma si tou ba Gunungsitoli, he idanö lö batu, he gai lö mbogö, tasara dödöda ba wamaluada gotalua. Hiza, hadia zi no lafehagö ndra satuama, sedöna laluagö ba zangondrasi, ya'aga tome ba lala ba si tenga bö'ö, ba ira satua tanö bö'ö sangondrasi. Mamane soföna ba saohagölö, lö hadöi fafati basa ba zi otarai ndra'aga. Hulö hadöi da'ö, sinangea mafa'ema, ba mafuli ma'owai ndra satuama fefu. Ya'ahowu! Lau saohagölö wehede fanema'ö moroi ba domeda, ba bawa lö fatiba ira gofu hewisa ita wamalua. Iada'e acara jeda, da langsung lapandu ira pemuda. Jadi, ma'andrö khöra pemuda, ena'ö langsung la'ohe ba da'a föna. Lö mamalö-malö masuno döimö ni'amoni'ö Yehowa Lowalangima ba döi Yesu Keriso, si no mangorifi ba si no mangasogö soguna ni'ebadu, sedöna lafehagö khöma ba zi lö ara. Fatua lö moguna ia soföna ma'andrö ena'ö ya'ugö zangamoni'ö ya'ia ba mbotoa. Ena'ö tobali kesehatan ba wa'aurima zamösana ndra'aga. Ba ena'ö tobali fangabölöma ba wanunu bohou komite. Ira talifusöma si no mangasogö ya'ia khöma. Mangandrö ndra'aga sangahira ya'ugö nönö khö Ama. Da ma'oguna'ö halöŵö si fao fangandrö saohagölö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Yaduhu. Hari ini adalah lebaran. cintamu. Inilah diriku dengan melodi untukmu. Dan bila aku berdiri tegak sampai hari ini, bukan karena kuat dan hebatku. Semua karena When the visions around you bring tears to your eyes, and all that surround you are secrets and lies, I'll be your strength. I'll give you hope, keeping your faith when it's gone. The one you should call, be standing here all alone. And I will take you in my arms and hold you right where you belong, until the day my life is through. This I promise you. This and I would find true love along the broken road. But I got lost a time or two. Wiped my brow and kept pushing through. I couldn't see how every sign pointed straight to you. Marry me today and every day. Marry me if I ever get the nerve to say hello in this cafe. Say you will. Ooh. 'Cause God bless the broken road that led me straight to you. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. Every long lost dream led me to where you are. Others who broke my heart, they were like northern stars, pointing me on my way into your loving arms. This much I know is true, that all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I'll love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I'll love you for 1,000 more. 'Cause I give you all of me. God bless the broken road that led me straight to you. All of you. So marry me. I can't call the times I almost say what's on my mind, but I didn't. Just the other day, I wrote down all the things he'd say, but I couldn't. I just couldn't. Baby, I know that you've been wondering. So here goes nothing. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the times you had my heart a long, long time ago. In case you didn't know. what's on my mind, but I didn't. Just the other day, I wrote down all the things you say, but I couldn't. I just couldn't. Baby, I know that you've been wondering. So here goes and nothing. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I will be lying if I say that I could live this life without you, even though I don't tell you all the times you had my heart a long, long time ago. In case you didn't know. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I will be lying if I say that I could live this life without you, even though I don't tell you all the times you had my heart a long, long time ago. In case you didn't know. In case you didn't know. Ooh, in case you didn't know. Feletölu ya'ia da'ö acara adat. Ba acara adat andre, ya'ia da'ö so wamahö bawi walewa dan fanika era-era böwö sekaligus manongagö böwö. Jadi, acara adat maserakan ke Ama Holis, hewisa ia rata-rata wamaluaha ya'ia bersama kami semua. Oke. Ma'ombakha'ö khöda fefu, börö me niha nitötö mege, no hasara dödö, ba no tefalua da'ö sebelum temulai acara mege. Da'ö mapusat wa matitipkan khöra ama ina wa'ebolo dödö göi, börö me si mane da'ö situasi. Dan no hasara dödö, he ya'ita sowadö, ba he göi ya'ita tome. Acara kedua, tetohugö dengan fanika gera-era böwö. Nah, fanika gera-era böwö da'a dania, tafalua ia yaŵa föna pelaminan andre. Tentu ira satua ada, so ba da'a dania, ya Ama Lisma, satua ma, Bapak Talu Ama Masa, Bapak Talu Ama Efe, dan ira satua ada di Libana si so ba Wino, ba tatu göi ladampingi, ya, ira uwu moroi ba Geo Sakonji dan Soliga. Khöra satua ma matehegö ginötö. Dua, nama kita. Ena'ö öhi ita ba Lowalangi. Ena'ö alua di fo Lowalangi. Ba ya'ia So'aya, matohugö alua andre ya'ia wanika era-era böwö, molo'ö hada si so ba gulidanö andre. Manö khö So'aya, fofabölö'ö, fofatua-tua'ö ba satuama, he moroi ba zobati ba he moroi ba dome, ba he so khö fumbayaga fefu, ena'ö tobali ia fanguma'ö dödöma. Fefu ngawalö gömi-gömi. Ba gafökha niha gulidanö, haru'ö zi lö sökhi ba nahia So'aya. Ena'ö ya'ugö zi so khö fatuama, ba ya'ugö ni'amoni'ö zangata'ufi. Ba döi Yesu, Tuhan. Yaduhu. ya'ugö ia, ba töra-töra ndra satua haga moroi ba Isobawino. He göi ira sebaya moroi ba Doriga. Tasökhi na ada tabörögö halöŵö, ada tafa'obi, ada tabörögö. Sökhi, asa sala dödöda. Khusus bagi keluarga besar. I'oroi ono Mama Sukina, ono Mama Nuri, ono Mama Buari, ba ono Mama Budi. Dewa na le permasalahan di rumah, dalam awal semua, itu banyak besar. Masuk ada dia rumah. Gera-era. Berarti pada tahun itu, ya, supaya lama, hadia kabölögö, ma he bisa gera-era. Berarti mege satua banua no mege ba. Iwa di tengah bawah saya, kalau yang kemarin saya lupa itu, lah, iwa. Lau. Lau, ba ira satuama, ira mönöma, ba he ba batöma, ba pahalöŵö andre, si no tafalua ba lö manoka manö yaŵa ba desa pernikahan. Tatu so ia mege, hadia danö halöŵö bosi-bosinia, matamalia fanunu. Yo, cara fanunu manusia. Ah, ba lö bela, ba sara era-era. Samatua li. Sara da, ba fanunu. Si so ba huo. Si so ba huo. Ya, si so ba huo andre. Ba, ya. Ba. Ya. La. Ai, ba. Ba huo. Ya, si so ba huo. Ba tatou'ö ia fanunu manu. Ya. Fanunu manu side'ide, fanunu manu sebua. Ba ono. Laba aefa da'önö, ofeta mege ba, ere me ba bini silahu, kobali nösi. Betul ya, lo? Sara ba bini silahu. Ba bini silahu. Ba kobali nösi. Börö me ida ga mege ba mana soniu. Esa ua mena ga ua soniu na. Na me ua na. Na. Aefa da'önö. Memang ba bini silahu andre. Fao ba da'ö wame'e laiju. Ya, ya. Öla. Lamane ya ba khöma ba da'ö dua ba öfa. Dua ba öfa, dua era-era. Ya, dua era-era. Jago? La, me no toföfö da'önö, tanya mana agama tadi. Lau. Ya, iya, tahu. Ya, iya, pamoalege. Bulu-bulu böbö, boy. Ya. Lau. Lau. Ama. Lupa pakai tuh, Pak, ama. Ah, lau. Ba, ama, ama. Ama. Sara ba laki. Sara ba laki. Si manö nina. Bimo nasa. Ya. Sampai bimo. Ya. Nina si manö. Sara ba laki. Nina, sara ba laki. Dua ba bapa. Sara bimo. Sara bimo. Ya. Jadi, aefa da'önö. Ono matua. Apa ono matua? Ono matua. Sia'a. Sia'a lima rozi, lima ba öfa. Iya. Fao. Ono kakamu tölu. Ma öfa tölu. Aduh, aduh, sia'a, sia'a. Apa kalau iya? Lima. Masih so nene. Ya. Hah? Ya. Bali balewa. Ya, jua, jua mana beta? Boleh terabat. Ya, iya. Ya, iya. Pakai toh. Ya, iya, tahu. Nönö bali ono. Nönö bali banua. Ya. Nönö bali balewa. Ya. Aefa da'ö howu banua. Noa. Ya, ya, bagi bagi. Lau. Andrö. Aya gawe, öfa ba öfa. Aya gawe. Öfa ba öfa. Ya. Aya gawe side'ide dua ba öfa. Ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Tapi bukan lagi. Ya, ya. Ya, ya. Ayah kamu. Tarahugö, fefu ia dana sambua buku dua. Ba tabe'e ba gera-era buku fefu. Ini terbentuk. Baru kita semua sibai. Ya, sampai itu. Coba kita. Karena kalau kita ke, dia mau usaha nama nanti. Ama Nelfi. Sodimo. Ina Nelfi Saradimo. Ono matua dua. Ai, telu, au, batabelo. Dua. Iya. Ama Eca. Dua. Ina Eca, Sodimo nia doi. Sara era-era ba Sodimo. Penina Hansa. Au ba nono matua khö Ama Hansa. Ah, dua. Dua, no. Sambua manusia. Jadi, pas. Auri. No. Ina Dila. Iya, iya. Iya, iya, iya. Ama Riri dua göi. Sambua khönia nono matua ba Jakarta. Romania. Nua. Ah, Romania. Iya, iya. Abai. Ama Lisma ua. Ama Lisma. Ina Lisma. Dunia riho. Sambua khönia Lisma. Jadi, Ina Kenara khönia. Ba so khönia nono matua. Dua deh. Mengadang-adang kita saja. Jadi, tapi kan Ama Bogao. Ama Grace. Ini, Ama Bogao di Grace, bakal Ama Metos. Kita yang lawan Ama Bogao. Jadi, dua. Ina Bogao khönia Ina Grace, so ba Semarang, bisa. Jakarta. So, Lena, Lena sa. Sedang so usaha. Coba, coba. Amena ia dana, Ina Dila. Amena so khönia nono matua darua. Tölu, Kabuyu, Panita. Kafedi, ya, ya, ya. Ya. Ya, ya, ba ia dana öfa. Amena Kabuyu. Ono matua khönia. Amena Ka Gema. Noa, no beku, no beku. Noa. Lau. Khö Ina Galini. Iya, no? Lau khönia nono matua. Ono matua khönia hauga. Önö hö. So di roka. Noa. Ah, Ama Kiel, Jakarta. Tua Rodi, Ina Kiel. So nono matua khönia dombua. Ha? Nono matua. Önö. Dania ba Jakarta, dania Erwin, apa itu? Masuk ke namanya nih, ada Ama Hani. Ama Hani ba Jakarta. Ina Hani. Khönia nono matua sambua na salah ma dombua. Sambua. Ya, iya, sambua. Apa? Apa itu? Rahu-rahu nono matua khönia. Abu nono namare. Nah. Lau. Ya dana masuk ke, ya, Tua Rodi. Ama Milka. Ina Milka. Ya. Noa. Awena masuk. Ibunia Sara. Awena masuk zui umunia. Dombua khönia nono matua. 489 era-era. 489. Kali 5 juta. Muhalö bana. Ya, ma. Bana lö. Halö ke depan nama. Baik, ma betul. Ada Bapak Boni, sabar, aroh. Bapak Boni. Ya, Bapak Boni. Ya. Ba hiza mamagu, na usumange, na satua, usumange na, ira semaya, ba uhalö saya. Ba na öbe'e roko, ira semaya, ira satua, khöma. Langsung fangalaö dona bö'ö.